Ewe, iọkwe in Rālik. Ṃokta jidik ewe ṃwiin, ewe ṃōj uno, ṃokta kōrā in, ewe room eo, living room eo, kitchen eo, ewe kitchen eo, living room eo, ke bajjek kain armej. Nōṃba 1, nōṃba 1, kwōn jaje ke nōṃba 1. Im sink ko, kōbat ko, men ko, tebōḷ eo ioon eo, dustpan eo. Wa im iaḷ eo. Kōn men in, eḷak jet iọkwe jeraaṃṃan an rainin ñan ro rej alje men in. Peace. Well done. Bye bye now.